Ee schéine gudde Moien aus Vic. Während et bei eis doheem a Lëtzebuerg an déi 30 Grad si, reent et hei. Et ass Niwwel an et wäerte sou, keng Ahnung, 10 Grad sinn. Dofir elo séier an den Auto an dann kucke mer wou et als éischt higeet. Sou, et huet Gott sei Dank elo mëttlerweil opgehal mat reenen a mir si lo beim Skogafoss ënnerwee, e Waasserfall an ech géif soen, mir gesinn eis dann do. Mir sti lo virum Skogafoss. An et ass relativ vill Waasser wat ronderëm bléist. Dat war de Waasserfall vun ënnen. Do si mer grad ënnerwee fir erop an da kucke mer eis dat Ganzt nach eng Kéier vun uewen un. Hätte gär e puer besser Biller vun ënne kritt, mee do ënnen ass et sou naass an do bléist et sou krass. Gesäit ee schon, just mat der GoPro sinn klatschnaass. Mir sinn uewen iwwert dem Skogafoss an mir hunn eng kleng Fotosession hei gemaach. Elo geet et erëm erof an da géing ech dann an den Auto an da geet et scho bei deen nächsten. Dat ass de Seljalandsfoss, ass et esou? De Seljalandsfoss kënnt elo. Ech hoffen et kann ee mech iwwerhaapt héieren. Mir sinn am Seljalandsfoss a mir sinn zimlech naass, mee dat läit drun datt mer hannert dem Waasserfall sinn. Sou, dat war de Seljalandsfoss. Mir man eis elo op de Wee bei d'Plane Wreck. Dat ass ee Fliger deen iergendwann eng Kéier ofgestierzt ass, deen nach ëmmer do läit. Dat gi mer eis elo ukucken an dat sinn ongeféier eng hallef Stonn an déi do Richtung. Mir man eis op de Wee an dir kommt mat. Mir si beim Plane Wreck ukomm. Et ass schonn impressionant wéi et ausgesäit. Sou, mir si grad fort vum Plane Wreck a lo gi mer an e Vogelschutzgebiet op der Sich fir vläicht e puer Papageientaucher ze gesinn. Mol kucken ob mer der fannen. An dat war déi lescht Zeen vun haut. An lo gëtt gerendert, da ginn ech an d'Bett an da géing ech soen ass et scho rëm bis mar de Moien. Vergiesst net ze liken, ze deelen, ze abonnéieren an dann gesi mer eis muer scho rëm erëm. Bis dann.